bendiciones, bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Keren Gregorio. Hoy vamos a hacer algo completamente diferente. Nos vamos todos los jóvenes de mi iglesia para el campo a una fogata. Obviamente desde ahora no se va a hacer la fogata. Vamos a llegar a jugar, a compartir porque van a otra iglesia invitada y vamos a tener en la noche nuestro tiempo espiritual y después vamos para la fogata. Yo no sé si ustedes han ido a una fogata, pero mi expectativa de fogata es la fogata, todo el mundo danzando alrededor con música, y eso es lo que creo que va a suceder. Así que si quieres ver si por fin sucede, ve conmigo hasta el final del video para que no te pierdas ningún detalle. Así que te invito a suscribirte al canal y toca la campanita de notificaciones para que YouTube te anuncie cada vez que suba otro nuevo video. Y sin más demora, que esta intro es demasiado larga, vamos a comenzar. Y esto vamos a cantar todos a las palmadas.